Carolina James ydw i. Dwi'n byw yn Arbeth. Dwi'n dysgu yn Ysgol St Oswald. Es i ar y cwrs sabothol yn 2017. Ar ôl y cwrs es i ar y cwrs yn Arbeth, 2 awr yr wythnos. Nawr dwi'n gallu siarad Gymraeg. Dwi'n dod o Lloegr yn wreiddiol, felly doeddwn i ddim yn gwybod Cymraeg o gwbl. Felly dwi'n byw yn Gymru nawr, felly dwi eisiau gwybod Cymraeg. Dwi'n dysgu yn Gymraeg, felly dwi'n meddwl mae'n bwysig i gwybod y iaith Gymraeg, achos dwi'n meddwl mae'n bwysig mae plant yn mwynhau dysgu Gymraeg, ac hefyd dwi eisiau siarad Gymraeg gyda plant môr yn fy ysgol i, ac dwi eisiau siarad Gymraeg gyda fy nheulu hefyd. Dwi'n cael un bachgen o'r enw Evan. Mae e'n 4 oed, felly dwi eisiau siarad Gymraeg gyda hefyd. Ac hefyd dwi eisiau siarad Gymraeg gyda blant yn fy ysgol bob dydd gyda mwy hyder, a dwi eisiau mae nhw'n mwynhau dysgu y iaith. Yn fy ysgol, dwi'n gweithio nawr ar y siart y iaith. Rydyn ni'n gweithio ar y gwobr air ar y siart y iaith. Felly nawr, dwi'n gweithio gyda Mrs Rees yn fy ysgol. Mae hi'n gyfrifol am Gymraeg yn yr ysgol. Rydyn ni'n falch iawn o Caroline yma yn St Oswald, achos mae hi wedi trawsnewid y Gymraeg a wedi bod o gymorth mawr i fi fel cydlynydd. Nawr, dwi eisiau datblygu Gymraeg yn fy ysgol. Dwi eisiau plantu datblygu Gymraeg. Felly, gwnes i geimau ar y iard. Dwi eisiau plant yn defnyddio y geimau dros y chwarae, a defnyddio llaw o Gymraeg ar y iard. Hefyd, gwnes i anddosga displays ar y wal, interactive, achos dwi eisiau mae nhw i darllen ar y bodd a ar y drws, a gwrandewch ar y cwestiwn a dewis os mae nhw'n hoffi siocled neu hoffi byw yn Gymraeg ac yn y blaen. Gwnes i pecyn i ddefnyddio yn eich dosbarth. Gwnes i pecyn podantur, achos dwi eisiau nawr i datblygu darllen yn Gymraeg gyda fy mhlant. Gwnes i pecyn ach 2 awr yn wythnos, 2 amser yr wythnos. Mae nhw'n defnyddio y pecyn 2 waith yr wythnos. Mae nhw'n gweithio mewn grŵp i darllen y llyfr podantur a atebion cwestiynau am y llyfr. Dwi'n meddwl mae'n bwysig i deall y cwestiynau a deall sut i ateb y cwestiwn. Hefyd, dwi'n defnyddio Gymraeg bob dydd yn bob wers. Dwi'n defnyddio Gymraeg i ddechrau y wers gyda fy plant, ac dros y wers ar y diwedd hefyd. Ar ôl y cwrs, dysgais i blwyddyn 4 ar 5, a roedden nhw'n teimlo negyddol am Gymraeg. Dwedon nhw, mae'n ddiflas, mae'n anodd, felly roeddwn i eisiau newid sut maen nhw'n teimlo am y Gymraeg. Felly, dysgais i gyda mwy hwyl ac gyda mwy hyder. Felly nawr,
mae nhw'n teimlo mwy hyderus gyda iaith Cymraeg. Mae nhw'n mwynhau Cymraeg, felly dwi'n teimlo prawd iawn. Dwi'n hoffi siarad Cymraeg nawr, achos mae Mrs James yn gwneud Cymraeg hwyl. Mae Mrs James yn defnyddio siarad Cymraeg bob dydd. Diolch, Mrs James. Dwi'n gallu siarad Cymraeg nawr. Dwi'n hapus achos dwi'n gwybod y iaith. Hefyd, mae plant yn defnyddio mwy Gymraeg. Mae plant yn teimlo mwy hyderus a fi hefyd.